Değerli izleyenler, bugün Bolu'nun en gözde yaylalarından bir tanesi olan Saraycık yaylasındayız. Bu güzelim yaylanın en eski tarihi evlerinden bir tanesi Çandı evindeyim. Bu ev yaklaşık 70 yıllık bir mazisi var. Beyaz örtüyle kaplanmış bu güzelim yaylanın sizlere drone görüntüleriyle birlikte eşsiz bir manzarasını sunmak istiyoruz. İzlemeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş. They'll never take me alive. I'm getting high with my profile. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed helped me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash upon the curb. Cause my bitch is blurry. Maybe if they tried to understand me, what should I do? I had to feed my fucking family. What else could I do but be a thug? Slanging with the homies, fuck hanging with the phonies in the club. Got my mind on danger, never been a stranger to homicide. My city's full of gangbangers and drive-bys. Why do we die at an early age? He was so young, but still a victim of the 12 gauge. My memories of a corpse, mind full of sick thoughts, and I ain't going back to court. So fuck what you thought. I'm drinking Hennessy, running from my enemies. Will I let it be? 23, there's so much pain. Benim bu hayatımda karlar, fırtınalar var. Çektiklerimi bize dağlar, taşlar hep ağlar. Benim bu hayatımda karlar, fırtınalar var. Çektiklerimi bize dağlar, taşlar hep ağlar. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş geceler. Sabır ver, sabır ver. Allah'ım sabır ver. Sabır ver. Bu yaylada yaklaşık 100 aile ikamet etmekte. Hayvancılıkla yazları buralarda zamanlarını geçirmekteler. They got me mobbing like I'm locked and ready to get my slug on. I load my clip and slip my motherfucking gloves on. I ain't scared to blast on these suckers if they test me. Trust, I got my Glock cop player if they press me. Bust some motherfuckers with a passion. Better talk cause I ain't looking with them. Blasting them a nut and drinking Hennessy and getting high on the lookout for my enemies. Don't wanna
an Aralık ayının son haftasındayız. Yaklaşık burada kar kalınlığı 20 santime yaklaştı. Kış turizmi nedeniyle Kartalkaya yolları şu an itibariyle açık. These sled and senses tikerler.